Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте, қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қол. Оо, мұнан қараңдар, Алматы. Талақ соққыз. Түндегі аязды қараңдар. Екі қат-қат. Оған шықты. Не деген? Оған үстіне тышқан ба бірден кемен келген шығар. Ақыш жан керек. Не деген аяз. Жеке үйді ма? Төбелі сүйге қалдым екен өзі. Сонда бірден кеу. Мұрандай аяз көрген жоқ осы уақытқа дейін. Мұрандай аяз көрген жоқ. Қашып бара жатқан ақ бүгін қатып қапты. Жылы киімдер ей.